Tini chini o Hejamara RD block ni under o chini twisamung kwrwi ADC village ni bisingo taklai 2021 tei 2022 bisi ni jara madhyamik tei 12 pass wngnai rokno chwng kisa khani hamjakmani manwi chwng borokno yaphar laikha. Belai khe khatung khaja wnglaijak chini je rwng swrwng tongnaini joto buma buphasong. Tamni bagwi hinkhe chini o twisamung kwrwi ADC village salsa chwng oro obo hai khe madhyamik pass kwrwi tongmani. Tini chwng obo hai khe sema bo thanai bosoro chwng oro jara madhyamik tei 12 porinai rok jotono 100% pass khaikha. Taklai bo je chini oro 18 jona je madhyamik tei 12 porinai rok borok kaham mark twlangwi no first division tei second division twi pass khlaikha. Hwnkhe abono rikbrewi no tini chwng joto rwng swrwngnaini guardian rok bai khlaiwi chwng oro kisisa hamjakmani chini mari yaphar laikha. Aboni bisingtwino chwng guardian rokno obo hai khe chwng kokma kwcharo chwng agami dino teibo chini o twisamung kwrwi ADC village bisingo joto porinai obo hai kheno joto borokno tini kaham mark twiwi pass wngnani bagwi obo hai khe tini chwng kok kwcharjakha. Obo to belaino chaya, chwng jara guardian hwnai hinjaknai rokni chini belai belai khe daitw tongo. Tamni hinkhe chwng sudu Agartala o phano wngthun, chini para amchai o phano wngthun, chwng chini chwrairok porio, private thango hwnwi yakar rohormani abo to chaya, chwng logi tongnani nango. Besibak rwng swrwngnai chwrairok chini guardian rokno chwngno logi twinani naiya. Borok sak sakno mano hwnwi thangwi obo hai khe yakarjakmani yagulono chwng dera baio. Borokno kwbangma kephek manwio kwrwngmani, wngya khe ba kwbangma samung hamya kwbang kwrwngmani chwng nukjago. Oboni bagwino ang kok kwcharna muchungo, chini joto rwng swrwng tongnai chini joto buma buphasongno, obo hai joto mansak chwng chini jara bwsa bwtwini logio chwng tong tongnani bagwi kok kwcharna muchungo. Obo hai khe chwng tong tong phano se chini chwraino chwng tabuk narwgwi maya. Kwbangma kephek manwi, obo hai khe drug ni kwbangma bibinno kephek manwio tini kwlwgwi chini chwrairok obo hai khe lekha pora ba hung maya wng tongo. Oboni bagwino tini chwng aroni hoite chwng sotorko ma tongnai, chwng sabdan ma tongnai, chini chwrairokno chwng lekha pora judi no kuchugo buibai baksa chwng competition o thangnani. Khoroknwi, khoroknwi. Kisa, obo ani chwrai, kebo to baksa to siniya na, baksa to siniya na, baksa to pass wngkha, obo rokno kisa malaiwi. Tei joto oro je student je phaijakno belai belai hambai, tei teibo bwkha tongthok ani tini oro je cherai rok, je chikon chikon cherai rok phai tong wngkha tini sok paijak no. Nok joto pori baikha bwle na? Pori paijak no na? Hingke tei tini mane o jaga specially phaimani hingke to ang mane jeswkno nok rogo eko babu sai tongmani ba hingke ang tini khatungkha. Ang teibo se tongthok suo, tamo hwnba mo kaisa history hai, mane kaisa swnamjak kahai se wngwi thang suo. Aswk bosor laiwi mane tabuk swk jora wngkha, phaguni amalni hoite tak swk jora chwng madhyamik pass wngphuru rogo ekjona duijona rok se area o kwswk kwrwi. Haiphano taklai prai 18 jona, 10 bai 12 pass wngnai rok prai 18 jona wngkha. Mane onek tongthoka. Hwnkha hwnkhe tamo hwnai ang oro je joto norok je pass wngnai rokno je this year ni pass out phano wngkha, je thangwi tongnai rokno, pori tongnai rokno ang tini kok kwcharna muchungo. Norok nokni future, nokni bobisot ni bagwi mane norok swnamwi twlangdi. Tamoni ba chwng kaisa tei kaisa compare ta khlai, compare mane kaisa tei kaisa ta suchalaidi. Naidi do ang nokno sabono, norok pori phuru ang kaisa marks tabuk ang 400 ni 400 mankha. Nwng ta hindi, bo khai mano, ang maya, amtwi ta hindi. Nwng obo se naidi, nwng semano bwswk ma rwkha, nwng taklai bwswk ma rwkha. Nini lai thangnai bwswk wngkha, tabuk bwswk wngkha. Obono se hino mane nijini kha siwi je phaimani. Mane buino challenge ta khlai di, bui bai ta susa di. Bui bai susa khai nijino tola sob somoi kwlwgwi tongma mangno nuknai. Aboni bagwi ang koyo norok mane angno best, tini ang kwlwgwi thangbo, ang tinino bachanai. Kwlwgwi thangwi duita type kwlwkmani tongo ang sao nokno. Kaisa khe kwlwgwi thangkhe jat kwlwk sugwino thango, tei kaisa tongo kwlwgwi thangwi bachana rwngnai. Jeswk phano kwlwk di norok, norok bachana se sina nango. Class baksa sao, tamo 10, 12, tamo sabo fail wngya tongba. Jotono fail, jotono pass wngo, jotono fail, baksa pass, baksa fail wngnaino abo. Bui pass wngo, ang fail wngo hwnwi no bwkha thwiwi mane nwng tini, tamane ang poriliya hwnwi yakarnani ya. Norok jotono saimano tabuk lekha pora kwrwi sara kuno kwrwi. Je jaga thangbo nwng dugan dina phano wngdi, nwng bazar thana phano wngdi, je kam khlaina phano wngdi, joto jaga se porano. Nwng mai bor chana hwnkhe ki nwng nangya haiya, nwng bahai khe saimano sa o kheto o bwswk sarna nang tokha, bwswk chara sara nang tokha, bwswk tamo khaina nang tokha. Chwng joto jagano education nango tabuk. Aboni bagwi je tabuk je cherai rok je ang bo student no ang bo norok baksa no pori tongo, hai phano nong stage no live phaikha, aboni bagwi ang nokno kaisa best example rwo, bui bai compare ta khlai di, self no best hinwi uansuk di norok, jeswkno norok mane hard work khlaio, aswkno nong future o norok bright wngnai, hinkhe tai norok, tamo hinai, hard work aswkno khlaikha hwnkha khe se mane norok saimano tongo achieve wngnai hinwi compare khlainani kok ya. Hwnkhe tai kaisa best example ang rwnai, chini society o mane chini slai okra rok society mane chini je tabuk tongmani jaga chwng area amchaio chini slai okra rok chwngno kaisa kok sao. Norok lekha pora khaiya hwnkhe o bo hai khe wngkha mai ma kainai, kheto ma thangnai, norok wngkha bari ma khlainai, obo hai sao. Ihi, obo bo kaisa thikno chao do, tangma chwrairokno pori rwnani bagwi best, wngkha best example. Hai phano obono mane tei kisa swnamwi chwng twlangna nango. Chwng obo hai hinwi bo chwng sawi twlang mano. Norok judino tini pori kha hwnkhe, o je kheto khlai tongnai bororokno chubai da mano. Chwng borok hai wngnani ya, chwng porna nangnai, tangbo chwng borokno chubana se nangnai. Tangbo borok khai tongwi se chwng tini manwi tong. Haiya da? Borok khai tongwi no man tong bwle, hai diba? Aboni bagwi chwng mane o je kwlwkjak tabuk nwng nini thani tamo hinai jabra hamya thumnai phano wngthung, mai bornai phano wngthung, nwng jes phano mane bo kachra thumnai phano wngthung, jes phano wngthung, kaisa tei kaisa no nugwi mane tola swklwknani ya. Tangba nwng niji uansukna nango, ang no tini kotor wngwi ang no o borok no ang tisai twinai hinwi. Aboni bagwi no tini ang nokno kok narwkna muchungo, norok je khlai tongmani hard work khlai di, comparison ta khlai di, nwng no best ni uansuk di, failure wngkha hwnkha khe bachanani swrwng di, norok bacha kha hwnkha khe se nong future bright wngnai. Tini Maidi Mitai 12, jeta norok obono rwgwi tini jeta gorong rwmna hoite ba hambai, jeta gorom phusung khaimani. E obono rwgwi rok tam rok kwchana muchung. Nono amchaina. Chini media person no belai hambai, oro chwngno jora khaimani bagwi. Tini mane most probably oro phaimani hwnkha hwnkhe chini Twisamung Kwrwi panchayat o ani nukhungni wngwi ang o jaga cherai rok bai malainani phaikha, tangma belai khatungkha. Agini mane chini nana thagu chwngni amalni simi tabuk swk jora maidimi pass wngnai rok haino boni simano. Hai phano taklai hwnkhe teibo history wngkha. Mane kwbang borok pass khlaikha. Prai 18 jona hai 10 by 12 including, hwnkha hwnkhe tai tongo 11 rok bo tongo kwbangma no, hwnkha hwnkhe 9 rok bo tongo, hai phano mane borok no nugwi belai kha tongthokha ani. Nangbo je jaga o kwbangma borok drugs bai kubulwi tongo, kwbangma borok mane kaisa tei kaisa kharlaio, kaisa tei kaisa tamo wnglaio, baksa ba tamo mane yang himlai yang tholai ba hai phano o jora o phano o cherai rok mane bwsa bwtwi rokno naikolnani. Hwnkhe? Hwnkhe mane borok cherai rokno ang mane onek no mane thankful bo wngo borok mane ekdom borokni faithful tongo borok pori thini, hai borok tini achieve khlaikha. Obo kaisa 10, 12 pass wng kaisa great achieve no. Buini bagwi bahai sanya, ani bagwi khe great achieve no. Hwnkhe ang tini onek tongthogo. Bo amchaini phaikha nwng? Ang o amchaini yo Twisamung Kwrwi ADC village ni. Nini sinimung? Ani sinimung Twichangma Debbarma. Twichangma Debbarma. Twichangma Debbarma. Guardian rokno tamo kwchana muchung, cherai rokno tamo kwchana muchung, omtwi hai khe naikolwi porina bagwi, hoito ba kaham khe porina bagwi, lam kaham o himna bagwi tamo rok kwchana muchung? Guardian rokno to mane first ang guardian no kwcharnai. Guardian no kwcharna muchungmani hwnkhe to chwng cherai rok education khaio doesn't mean chwng bono yakarwi rinani ya. Chwng naikolna nango. Uklok bwskang chwng borok biyang him biyang thang chwng naikolna nango. Chwngbo salsa obo haio stage par wng phaijak. Am bagwi chini parents rok chini uklok bwskang tongwi tongo. Chwng jora kwlwgwi bo phaikha, hai phano chwng bachanani chwng swrwngkha. Hwnkhe parents rokno ang most probably naikolnani bagwi ang mane kwcharna muchungo ta.